Darwin le scrutait, l'œil soupçonneux. Dans certains cas, ils prélèvent le crâne de leur mort. Tu sais ce que tout cela veut dire, n'est-ce pas? Dieu leva la tête, l'air interrogatif, puis soudain son visage s'éclaira. Ils pratiquent des rites funéraires. Parce que pour eux, la mort est un passage vers un au-delà. Tu insinues qu'ils ont une conscience religieuse? Ah, ne recommence pas. L'aspirine commençait à agir. Les idées de Dieu s'éclaircissaient. Je n'y suis pour rien, Darwin. Que dis-tu? Je t'assure, je ne touche plus à la religion. Darwin éclata de rire. Pauvre fou! Cela fait plus de 4 millions d'années que j'ai décroché, tu le sais bien. C'est alors que Darwin remarqua les petits paquets de poudre blanche sur la table de nuit de Dieu. Paradis artificiel, hein? Dieu passa une main tremblante dans ses cheveux gras et emmêlés. Si tu savais comme je me fiche des hommes. Darwin hocha lentement la tête. Maintenant, il croyait Dieu. Il en avait presque pitié même. Mais alors, si ce n'est pas toi, qui est-ce? Dieu écarta les bras en signe d'impuissance. À croire qu'humanité et spiritualité sont indissociables. L'homme est mauvais et faible. L'humanité le dépasse. C'est trop grand pour lui. Trop beau. Les hommes ne sont que des enfants qui ont peur du noir. Ils pleurent devant le tonnerre, les maladies, l'injustice, la mort. Darwin secoua la tête en signe de dénégation. Je ne suis pas comme ça, moi. Tu as remplacé la religion par la science, la belle affaire. C'est le même besoin de se rassurer. Darwin sentait la rage revenir. Il se mit à arpenter les nuages qui servaient de chambre à Dieu pour contenir son exaspération. Soudain, il s'arrêta, un sourire mauvais aux lèvres. Dis-moi, Dieu, si tu es pour rien dans cette histoire, c'est bien cela. Ouais, C'est donc l'homme qui t'a créé. sûrement. C'est donc que tu n'existes pas. Le visage de Dieu s'illumina d'un sourire radieux. Enfin, tu comprends. Et alors que Dieu